Ebe jo, ajde gurajte bre! Skočite, ajde bre! Jer život se najigra s tom! Uvoreni idemo! Idemo, ajde! Ajde, čela, ajde! Gubit ćeš putnike, ljubo! Se čitaj! Ja Dinka! O, Dinka, odja! Oj, odskakuje nešto! O, brzo idemo! O, gde si, Ivo? Ja snima malo. Treba i smajlija. Pa je sad kad zakoči, pa je sad kad se ne za... Da me malo da kur. Oho, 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 ole, ola. O, ljubo. Daroj. Ja, mala, ja, o. Ja! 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 Oh, oh! Oh,